Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian yang kedua dari hak-hak kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah mutaba'ah kepadanya, nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zahir dan batinnya, pada af'al segala perbuatannya, dan ahwal dan segala akhlaknya. Firman Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Ali Imran ayat 31. Itu jua kah? Iyalah. Artinya, katakan, wahai asyrafal khalqi, wahai urang yang paling mulia makhluk, bila engkau benar-benar mencintai Allah, maka ikuti aku, yakni cintai aku. Nah, di situ ada kalimat bila engkau benar-benar mencintai Allah. Nah, di situ ada engkau. Kalau bahasa Arabnya ada kuntum. Nah, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Ada dua asbabun nuzul. Nggih, di antaranya nih. Jadi dua asbabun nuzul. Yang pertama, kuntum itu bisa diartii ahla Makkata, urang-urang Mekah. Karena urang Mekah itu mereka mengaku mereka mencintai Allah. Buktinya, mereka memelihara Ka'bah. Nggih, mereka meminumi urang-urang nang datang ke Mekah berhaji. Aduh. Sekalipun mereka mensyarikatkan Allah. Jadi urang-urang Makkah inya merasa mencintai Allah dan inya merasa Allah cinta lawan inya. Buktinya duit kami banyak. Buktinya awak kami sihat-sihat. Nah, dia. Nah, turun ayat. Apa ayatnya? "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Katakan, wahai kekasihku Muhammad, kepada orang-orang kafir Mekah, "In kuntum tuhibbunallah," apabila kalian bujur-bujur mencintai Allah, "fattabi'uni," maka ikuti akan aku, ikuti agamaku. Islam nih, mengucap dua kalimat syahadat nih. Nggih. Atau fattabi'uni, ikuti aku hijrah ke Mekah, ke Madinah. Nah, hijrah ke Madinah. Ikuti aku hijrah ke Madinah. Entah. Karena urang kafir itu mahuas-huasi lawan bubuhan sahabat. Apa jar tulak ke Madinah maumpati Muhammad. Ini Ka'bah, Baitullah, rumah Allah ditinggalakan. Mana gerang haratnya Ka'bah dengan Muhammad? Nah, ini dalil menunjukakan kalimat fattabi'uni itu dalil bahwasanya Nabi kita Muhammad itu lebih mulia daripada Ka'bah. Karena yang nyuruh ikut Nabi Muhammad hijrah itu Allah. Tinggalkan Makkah, ikuti Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Cinta. Tinggalkan berhala, nggih, ikuti agama Nabi Muhammad, ucap dua kalimat syahadat. Nah, jadi fattabi'uni itu yang digarisi. Nah, dinta. Sekalipun mereka memelihara Ka'bah, ya kah, membajui Ka'bah, mengalambui Ka'bah, meminumi urang nang datang ke Baitullah. Cuma munnya kada maumpati Nabi Muhammad, benci lawan Nabi Muhammad, kada mengucap dua kalimat syahadat, itu nol, nol jadinya. Nah, jadi nomor satu dahulu ini ayat turun kepada penduduk kafir Makkah. Nah, dinta. Satu. Nomor dua, nomor dua. Yang kedua, boleh jadi qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Ini ayat ini turun lawan orang-orang Yahudi di kota Madinah. Orang-orang Yahudi di kota Madinah. Mengapa? Karena orang Yahudi itu beucap lawan Nabi, lawan-lawan orang Islam. Apa jar orang Yahudi? Anu, nahnu abnaullah, nahnu ahbabullah, nahnu ahibbaullah. Kami ini anak-anak Tuhan. Kami ini kekasih-kekasih Tuhan. Mana buktinya? Nah, nang kaya buhan Makkah jua nah. Mana buktinya kami kekasih Allah? Datu-datu kami hampir-hampir adalah bubuhan Bani Israel. Nah, Bani Israel. Memang kita lihat di dalam sejarah, jumlah nabi itu kan 124.000 nabi. Dinta, kita maumpati nang bilangan nih. Sekalipun yang mu'tamadnya Allah aja nang tahu. Dinta. Jar urang bahari, sakati 2 laksa 4.000. Sakati itu 100.000. 2 laksa berarti salaksa itu 10.000. Ada kalau jikir 7 laksa. Berarti 7 laksa itu 7.000 atau 70.000? 70, bukan 7.000. Dinta. Sakati 2 laksa 4.000. 124.000. Nah, itu jumlah nabi. Kita bagi dua. Kita bagi dua. Anu, kita keluarakan 4.000-nya. Berarti 120.000 dibagi dua. Berapa ta? 60.000. Di dalam tafsir, di dalam tafsir 60.000 nabi, 60.000 nabi itu adalah keturunan bubuhan Israel. Israel, Israel itu siapa, guru? Israel itu adalah nama Nabi Ishak. Nabi Yakub, Nabi Yakub yang beranak 12 lah, termasuk Yusuf. Jadi Israel itu iya Nabiullah Yakub. Yakub itu anak oleh Ishak. Ishak kah? Ishak itu anak oleh Ibrahim. Nah, dinta. Itu 60.000. Memang di dalam kitab tuh hampir-hampir jadi nabi. Kada gagampangan, separuh, separuh dari 124.000 tuh bubuhan Bani Israel aja memburung. memburung, kai-kainya, datu-datunya memang nabi-nabi, nabi, rasul. Nah, dinta. Nah, inilah Yahudi itu sombong. Oleh karena itu di dalam kitab tafsir, inggih, kalau kok ada santri di sini nang hadir, abahnya alim, kainya alim, jangan menyumbungakan lawan pakaian, lawan pedatuan, lawan kuitan. Munnya kita menyumbungakan kai, datu, nggih, kaina kita mirip lawan orang Yahudi. Yahudi itu maagakakan datunya. Padahal datunya beiman. Sedangkan saurang kada beiman lawan Nabi kita Muhammad. Nah, berarti jauh sudah. Sebangsa Kanaan jua, dinta ta kada maumpati abah, kata kada fattabi'uni toh. Kan kalimatnya fattabi'uni nang kita garis, mutabaah dengan Nabi kita Muhammad. Dinta. Cuma ada tafsir, wahai ya abna as-salihin, wahai anak-anak orang saleh, janganlah engkau merasa sombong dengan abah kai datu nang saleh, karena orang-orang Yahudi mereka menyumbungkan diri mereka karena merasa 60.000 itu datu-datu mereka yang jadi nabi. Di mana bukti sombong mereka kada beriman lawan Nabi kita Muhammad? Nah, dinta. Di sini bahayanya, bahayanya rasa beisi keturunan harat. Jadi yang bujurnya sama ini, munnya abah alim, kai alim, datu alim, alhamdulillah. Kaya apa cara mensyukurinya? Nggih, bawa sakulah buntung ai. Kai kan alim sakulah. Dinta. Nah, jadi turuti kaya apa kai. Dinta. Sekalipun alimnya umpama kada sama lawan kai, sakulahnya barang sama. Dinta. Ibadahnya barang sama, sekalipun kada sama tingkatan ibadahnya. Dinta. Jadi mulhak namanya. Juriat lahik namanya. Jangan juriat mahik. Mahik itu terhapus. Nah, kaya Kan'an. Ya kah? Innahu laisa min ahlik. Innahu amalun gairu soleh. Dinta. Kita menghendaki sama ini. Kuitan munnya saleh, nggih, maka si anak itu mensyukuri jadi anak orang saleh, kaya apa? Kaya abah saleh, supaya saleh bin saleh. Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf anak Yakub, Yakub anak Ishak, Ishak anak Nabi Ibrahim. Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. As-Saleh, Ibnu Saleh, Ibnu Saleh, Ibnu Saleh. Al-Abid, Ibnul Abid, Ibnul Abid, Ibnul Abid. Al-Alim, Ibnul Alim, Ibnul Alim, Ibnul Alim. Artinya sama ini, mudahan kaya abah kaya kai beiman. Jangan abah beiman, abah nabi, saurang kafir. Buktinya kada beiman lawan Nabi Muhammad. Nah, inilah Quran turun kepada orang-orang Yahudi nang di negeri di Madinah, gitu ta. Cuma kebanyakannya orang Yahudi kada beiman. Kebanyakannya orang Yahudi kada beiman. Apa aja beiman lawan Muhammad? Muhammad itu jar naik ke atas itu keturunan Ismail. Ismail itu anak oleh mama sidin Siti Hajar. Siti Hajar itu adalah mantan budak, kan itu kisahnya lah. Nah, nang diberi oleh raja Mesir kah lawan Siti Sarah. Dinta kisahnya, dinta. Padahal kalau kita membaca sejarah, membaca sejarah Yakub yang bengaran Israel tah. Kita kada boleh benci Israel, kada boleh. Yang benci itu yang di itu nah, yang membom itu nah, yang membom. Apa ngarannya? Januis. Nah, apa ngarannya? Apa? Hah? Jinius. Apa? Jiunis. Jiunis. Anu Yahudi nang jahat tah. Dinta ta. Aku benci Israel. Jangan. Israel itu ngaran Nabiullah Yakub. Nabiullah Yakub tuh ngaran sidin Israel, Bani Israel. Ya nang Bunyamin, Yusuf, Yahuda, siapa-siapa lagi nang bedua belas ngintu ta. Nah, Nabiullah Yakub, Nabiullah Yakub, Nabiullah Yakub itu beisi bini dua bedasanak. Inya syariatnya bulih memadu kakak lawan ading. Inta ta, memadu kakak lawan ading. Inta. Sidin mengawini anak paman, mengawini keluarga, mengawini sapupu. Inta. Jadi ujar si paman, anu Yakub ai, ayu ja ambil yang anak ulun yang ini nah, nang adingnya nih. Cuma kawini kakaknya. Nya di kitab itu kakaknya itu rupa kurang bungas dan urangnya buta. Adapun nang ading rupa bungas dan kada buta. Ya nang jadi mama Nabi Yusuf tuh kena ta. Inta itu di dalam kitab itu. Lalu dikawini keduanya. Inta. Sakalinya nang paanakan tuh yang ini. Nang buta, nang rupa biasa. Jadi Tuhan tuh terkadang ada nang melebihakan. Napa gerang dilebihakan? Walud, paanakan. Inta. Sedangkan nang bungas ini belum diberi, kalimatnya belum. Buktinya kena ada Bunyamin dengan Nabi Yusuf. Lalu beisi budak, nggih, abah mintuhanya Nabi Yakub ni pintar. Pintar apa yuk, meitih anak ni racap, dicariakan pembantu. Dinta supaya manolongi nang di rumah, manu anak macam-macam. Dinta. Kemudian maunjuki pembantu tu adil, ya kah? Yang ini diunjuki bini Yakub panuhanya, bini Yakub yang kedua diunjuki, berarti budak dua. Merasa kada betianan, kada beanak, nggih, lalu dikawinakan sidin lawan budak. Nah, budak sudah. Dikawinakan sidin lawan budak sidin. Dikawinakan, laki dikawinakan lawan budak. Nah, bebudak sudah. Kawin lawan budak sudah. Merasa ini mengawinakan lawan budak, kakaknya nang buta itu dikawinakan jua. Kada kalah lawan ading. Berarti Nabi Yakub itu bini sidin berapa? Dua merdeka, dua budak. Jadi munnya ada orang Yahudi kada senang dengan Nabi Muhammad, alasan apa? Nabi Muhammad itu keturunan Hajar dengan Ibrahim, Hajar itu asalnya budak. Mereka kada sadar Bani Israel pun mereka ada keturunan budak. Mudahan paham. Apabila mereka benci dengan Nabi Muhammad, Yahudi kada senang dengan Nabi Muhammad karena Nabi Muhammad bini sidin sembilan nang ditinggal wafat. Itu kada senang, inta. Ternyata Bani Israel pun keturunan daripada poligami. Kan ampat tuh kan poligami. Munnya saurangan monogami ngarannya. Gitu. Jadi ternyata Yahudi Bani Israel pun terlahir daripada anak poligami. Mengapa mereka membenci Nabi Muhammad? Anak budak. Mereka kin ada keturunan budak. Nggih, Nabi Muhammad poligami. Datu mereka pun poligami. Bahkan Nabi Daud, Nabi Sulaiman itu jauh banyak daripada Nabi kita Muhammad. Itu ta. Jauh banyak dari Nabi kita Muhammad. Munnya mereka membenci Nabi Muhammad, mengapa mereka kada benci Sulaiman, kada benci Daud? Nang iyanya hati kada sanang. Nah, dinta. Jadi kita doakan kaum muslimin di Palestina, di Gaza, mudahan dijagai Allah. Mudahan Yahudi-Yahudi nang jahat-jahat, mudahan dibinasaakan Allah. Amin ya Allah. Bulih ai kalau berdoa. Bulih. Inta. Kita kada kawa aja tulak ke situ. Malapahi urang jua ke situ. Saban subuh cari lontong. Lontong di Banjar aja. Nah, itu kita doa aja. Mudahan di sana dijagai Tuhan, amin. Ulun hanyar paham, hanyar sadar mengapa padang mahsyar itu kaina di Palestina. Karena di Palestina tuh banyak urang mati syahid. Kena padang mahsyar di situ kena. Timbang amal di situ kena. Surga neraka kena lorongnya di situ kena. Di situ kena lorongnya, cucuk ai Nabi kita Isra Mi'raj dari Makkah ke Baitul Maqdis, jakanya Makkah naik ke langit pang. Dinta. Nya pintunya di situ. Pintunya di situ. Nah, dinta. Berarti siapa yang meninggal di Baitul Maqdis badahulu masuk surga. Berarti munnya ada urang kafir mati di Baitul Maqdis itu pendahuluan. Nah, paham pian? Yahudi itu badahulu masuk neraka. Bubuhan Palestina tuh badahulu masuk surga. Anu, sakali bangun tuh di higa dacing. Tahu jua kah di higa dacing? Di higa timbangan. Dinta. Ulun hanyar paham mengapa di situ kaina padang mahsyar, di situ tempat timbang amal, karena di sanalah paling banyak urang mati syahid. Nah, dinta. Jadi kada gagampangan. Dinta hanyar sadar. Jadi sekali lagi sekadar tahu kita, Israel itu ngaran Nabiullah Yakub. Ujar ulama, Isra itu artinya abdun, Il itu artinya Allah. Berarti Israel itu artinya hamba Allah. Ada jua nang maartii Israil. Isra itu berjalan, Il itu kepada Allah. Nah, jadi Israel berjalan kepada Allah. Ada riwayat sama itu. Jadi kita kada boleh membenci Israel. Yang kita benci itu urang Yahudi, urang Israel nang gawiannya membom urang. Urang Islam gin munnya membom manusia kada bagus. Itu ta. Mudahan paham. Dinta. Anu, itu yang kita benci, nang gawiannya itu nah, nang maksiat itu nah. Nah, sama itu. Nah, jadi mereka mengaku kami anak-anak Tuhan, kami kekasih-kekasih Tuhan. Turun ayat. Nabi Muhammad, padahakan urang-urang Yahudi yang mengaku-ngaku mereka cinta Allah, Allah cinta lawan inya. Napa gerang? Fattabi'uni yuhbibkumullah. Umpati agama Nabi Muhammad. Nah, ternyata sedikit yang beriman. Yahudi banyak nang kada baiman. Nah, dinta. Mudahan hati ini berasih. Dinta. Terkadang urang kampung, terkadang urang jahil. Inya tahu dengan jahil inya, inya tahu pada kada alim inya, inya tahu pada inya banyak dosa, inya sadar pada dirinya kulir bangun malam, banyak maksiat. Ketika inya bergaul dengan urang alim, habaib, inya hormat banget. Maambil ka butul aqua, guru doaakan sarumahan, mudahan tabuka baibadah. Anu, hormatnya tuh luar biasa. Terkadang kita nang di muka nih nah, sok alim, sok pintar, sok mutur aja nang bagus. Inggih. Kada bisa menghormati urang, mantang-mantang hidup rancak dihormati urang. Nah, jadi terkadang urang jahil tahu dengan kejahilan inya ternyata bermanfaat. Napa manfaatnya? Yurisut tawadu, yurisut tabarruk. Inya maulah tawadu, maulah tabarruk, maulah khidmah, maulah bahadam. Gitu. Ulun baucap lawan anak ulun, "Nak, ingatakan nak lah di pondok lah. Ikam sakalipun anak pangasuh, anak guru, inggih, buang, buang, buang nang, jangan dibuang abah, jangan. Anu, martabat itu nah, martabat tuh dibuang. Palingakan nak ai sandal guru, bahadam lawan guru. Ikam jangan rasa, 'Uh, aku ni anak guru Anur nih, aku ni anak pangasuh Muraatul Lugah nih, uh, aku ni anak.' Jangan, jangan nak ai, jangan, jangan, jangan." Dinta. Ikam, ikam, abah, abah. Siapa bahadam untung. Siapa hormat lawan guru untung. Nah, dinta. Jangan kaya urang Yahudi. Mereka kada hormat dengan Nabi Muhammad karena mereka merasa kai-kai datu mereka nabi, nabi, nabi. Memang, memang nabi. Anu, Nabi Isa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, itu hampir-hampir bubuhan Bani Israel tuh. 60.000 yuk. Separuh daripada 124.000. Itu sejarah dinta. Cuma sejarah jua untuk kita dipelajari. Jangan sombong matang-matang keturunan harat. Mengapa garang? Urang Yahudi pun keturunan harat. Di mana bukti sombong? Kada hakun beriman kepada Nabi Muhammad. Ulun belajar maajar hadis Imam Bukhari. Imam Bukhari itu urang Ajam, kada urang Arab. Imam Muslim, Sahih Muslim, itu Arab. Itu Arab. Cuma inya, cuma sidin Arab dengan Ajam mulia, mulia Arab. Dintu dulu, al Arab asyrafu minal Ajam. Mengapa Arab itu lebih mulia pada Ajam? Karena Nabi Muhammad urang Arab. Sama itu. Ini kada kawa dihirii, kada kawa. Kada kawa dihirii. Sama itu dulu. Sama itu. Nah, sedangkan Imam Bukhari urang Ajam. Imam Muslim, pengarang Sahih Muslim, urang Arab. Cuma ilmu Nabi Muhammad ada di kayah Bukhari. Maka Imam Muslim mengaji kepada Imam. Jadi Imam Muslim itu muridnya Imam Bukhari. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Jadi Imam Muslim itu sukunya Arab. Imam Bukhari itu Ajam. Cuma sidin mengaji lawan. Nah, mudahan kita jangan sombong. Dinta, apa aja mengaji lawan Ajam, unda Arab. Nah, sombong, sombong karena keturunan. Alal ilma al mustahi wal mustakbiru. Tidak memperdapati ilmunya Nabi Muhammad orang yang malu dan orang yang sombong. Aku jar handak ai mengaji lawan guru tu, cuma guru tu sesingot panjangku. Rupanya bepapanjangan sesingot sako. Tuhaku, aku supan mengaji lawan urang anum tu supan. Nah, kada dapat ilmu. Atau sombong, unda sugih, gurunya susah. Unda tuha, inya anum. Unda Arab, inya tu kada Arab. Apa mengaji lawan inya? Nah, tadua Yahudi. Tadua Yahudi. Mudahan hati ini barasih. Amin. Nah, kita lihat. Bila kamu mengikuti aku, maka Allah cinta kepada kamu dan Allah mengampuni dosa kamu. Karena Allah Maha Pengampun dan Maha penyayang. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum. Dintok. Kami belajar mantik. In kuntum tuhibbunallah itu adalah had asgar. Fattabi'uni itu adalah had ausat. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum itu adalah had akbar. Ambil had ausat, ambil had akbar, ambil had asgar, ambil had akbar, buang had ausat. Berarti sama ini. In kuntum tuhibbunallah, munnya ikam bujur-bujur mencintai Allah, jawabnya, yuhbibkumullah, Allah pasti cinta kepada engkau. Berarti dalil mencintai Allah itu kada mau betepuk sebelah tangan. Lain kita mencintai makhluk. Kalau kita mencintai makhluk, jatuh bangun kita mengejarnya, keluar lagu Meggy Z, kawannya Mansur S, jatuh bangun aku mengejarmu. Nang dikejar-kejar dada sayang lawan saurang. Siang malam kita menggenang, mau makan teringat padamu. Nah, lagu Ipita Mala ulang. Mau tidur ku ingat padamu, mau ke jamban ku ingat padamu. Tuh ulun aja menambahi. Itu teh. Yang diganang manang maingat saurang. Bubungulan. Kan itu lo bahasanya. Mengganang urang, urang haja kada mengganang saurang. Bahkan inya mengganang kawan saurang. Nah, tu bungul lagi. Cinta segitiga ngarannya. Paham? Mudahan cinta Allah. Mudahan cinta Nabi Muhammad. Kada pernah betepuk sebelah tangan. Munnya kita bujur-bujur cinta Allah, Allah pun cinta dengan kita. Munnya kita ingat Allah, Allah pun ingat lawan kita. Fazkuruni azkurukum. Jadi kada mau cinta itu sia-sia. Yang sia-sia itu mencintai makhluk. Itu yang sia-sia. Nah, dinta. Karena makhluk tuh tagayur, bisa berubah. Dinta. Nah, cuma ada had ausat. Had ausat tuh yang di tangah tadi. Napa nang di tangah? Nang in kuntum tuhibbunallah yuhbibkumullah. Yang di tangah itu fattabi'uni, ai faahibbuni. Ikuti aku, cintai aku, jar Nabi Muhammad. Nah, dinta. Jadi munnya handak mencintai Allah dan Allah mencintai kita, ilatnya satu aja, cintai Nabi kita Muhammad. Cintai Nabi Muhammad. Kalau orang belajar mantik sama ini, banyu bagula, setiap bagula manis. Berarti natijahnya banyu manis. Anu kalimat di tangah tu kita buang. Nang had ausat, wasit tu kan di tengah. Ausat itu di tengah. Gitu. Banyu bagula, setiap bagula manis. Yang terulang-ulang kan bagula toh. Di tengah kalau handaknya banyu bagula, setiap bagula manis. Ambil banyu, ambil manis, buang kalimat bagula. Berarti banyu bagula, setiap bagula manis. Berarti natijahnya banyu manis. Paham? Empat betakun, mengapa banyu manis? Karena bagula. Yang di tengah itu jadi ilat, jadi sabab. Dinta. Bahari belajar sifat 20 kita di lawan abah guru di Sekumpul. Alam berubah-rubah. Setiap berubah-rubah baharu. Berarti alam, nah, sekali lagi. Alam berubah-rubah. Setiap berubah-rubah, nah, terulang tak? Alam berubah-rubah. Setiap berubah-rubah baharu, berarti alam baharu. Mengapa alam baharu? Mengapa alam baharu? Karena berubah-rubah. Nah, munya ikam bujur-bujur mencintai Allah, ikuti aku, cintai aku, ujar Nabi Muhammad. Munya ikam mencintai aku, niscaya Allah cinta ikam. Berarti natijahnya, munya ikam bujur-bujur cinta Allah, niscaya Allah cinta ikam. Mengapa Allah cinta kita? Karena kita cinta lawan Rasulullah. Mudahan cinta Nabi Muhammad. Jadi mahabbatun Nabi itu jadi ilat. Itu termometer, itu ukuran. Si murid, si murid, si murid. Si anak, si anak, si anak. Nggih, ulun ke anak dulu lah. Si anak ini hubungan dengan Allah. Napa ngarannya? Vertikal kah? Vertikal. Hamba dengan Allah. Aku ini disayang Allah kada? Aku ini dicinta Allah kada? Aku ini mencinta Allah kada? Ukurannya kada ngalih kada. Kuitan. Kuitan munya ridho lawan anak, itu dalil Allah rida lawan inya. Munya kuitan benci dengan anak, berarti dalil Allah benci lawan inya. Munya inya hormat lawan kuitan, itu dalil inya hormat dengan Allah. Munya inya kada beadab lawan kuitan, itu dalil inya itu kada beadab lawan. Mudahan paham. Berarti kuitan itu termometer. Sekalipun ngarannya hori, apa ngarannya, horizontal, sama makhluk, sama makhluk. Apa ngarannya? Horizontal. Lawan Tuhan vertikal. Paham jua kadang tua? Insya Allah. Anu, jadi ukuran tuh, makhluk tuh jadi ukuran. Jadi kita mun handak beadab lawan Tuhan, hormat lawan Tuhan, hormati kuitan. Munya handak dapat rida Tuhan, carii rida kuitan. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil. Mudahan paham. Bebulik, bebulik pulang ke guru, ke guru, guru. Guru, munya kita beadab lawan guru, lalu guru cinta lawan kita, itu dalil Allah cinta lawan kita. Di mana dalilnya? Guru kita cinta dengan kita. Jadi ukuran Tuhan itu ya makhluk. Bukan Tuhan, bukan makhluk itu Tuhan. Mudahan bakti ka kuitan. Mudahan hormat lawan guru. Ada hanyar kejadian di mana, di TV, di berita. Disuruh menjawab PR, kenapa kah? Sakalinya guru dicoluritnya. Hen, kakanakan wayah ini. Ditagur guru, kandaraan guru dikimpisinya, dikamihinya. Ada nang ditukun lawan hintalu tambuk paguruan. Ya nang habis status paguruan tak. Ulah ijazah saurangan jar. Ada tulisannya, ulah ijazah saurangan, ulah soal saurangan. Kita nang tadudi-dudi ni jua kuitan kada sama bahari. Kalau urang bahari nah, guru, anak ulun, suruhiakan aja inya, suruhi. Kalau kita datang ke rumah guru, anak ulun, lajariakan. Kada dilajari gin dilajari. Kan gawian kita dasar maajar. Ulun paling sanang urang datang ke rumah membawa anak, guru, nah anak ulun, suruhi, suruhi, kada, suruh inya nukar napa kah, bersihi apa kah. Anu guru ai, munya nakal, pacal, pulas ja talinganya. Ulun rida dunia akhirat. Pukul ja inya. Gitu. Cuma guru ni pintar ai jua memukul. Kadang bepatahan tulang gitu nah. Gitu. Paham ai kalo. Wayah ini lain. Kuitannya malawanakan ke anak. Padahal nang salah tu anak saurang. Gitu. Berat jadi guru ni, berat. Gaji sedikit, mamayannya luar biasa. Nah, dintu ta. Anu, mudahan bauntung ja dunia akhirat. Nggih, paham insyaallah. Jadi maukur diri itu kada ngalih kada lawan Tuhan. Ukur kita kaya apa lawan Nabi Muhammad. Ukur kita kaya apa lawan kuitan. Ukur diri kita nang kaya apa lawan paguruan. Saapa kahormatan kita lawan guru, saitu tu kita hormat lawan Tuhan. Saapa kecintaan guru kita ke kita, saitu tu Allah cinta ke kita. Sama itu cara maukur diri tuh. Karena Nabi Muhammad itu jadi had ausat, jadi gula, jadi gula. Banyu bagula, setiap bagula manis, banyu manis. Jadi ukuran manis tuh di mana? Di gula. Kurang gula, kurang manis, banyak gula, banyak manis. Semakin bakti ka kuitan, semakin ridha Allah lawan inya, semakin durhaka, semakin benci Allah ka inya. Ukuran kada ngalih kada maukur. Ukur ka kuitan, ukur ka paguruan, ukur ka Nabi kita Muhammad. Biar nang anak nabi cuma kafir lawan nabi, rugi Yahudi ai sama itu. Nah, kemudian sambungannya. Napa pulang? Gitu ta. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah mengampuni dosa-dosa kamu. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Amin ya Allah. Kadada pang manusia ni kadada salah. Pinta. Jujur aja barataan. Pinta. Nang basurban ni gin sama ai. Ini pakaian ja. Pinta kawa jadi andak-andak surban di bahu. Itu ta. Dada pang manusia ni kada salah. Pinta. Manusia ni ada akal, ada nafsu. Ketika lahir ada jin karin, ada malaikat muwakal. Gitu ta. Ada khatar rabbani, ada khatar nafsi. Gitu ta. Kita ini hitam putih. Bahanu nafsu amarah, bahanu nafsu lawamah. Nah, dintu ta. Cuma kita mengharap mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan dosa diampuni Allah. Gitu ta. Ini seandainya bepilih-pilihan lah, bepilih-pilihan. Ulangan dulu subuh nih kita. A, banyak diisi pahala, ibadah nih. Banyak diisi pahala, cuma dosa ada. A, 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 A. Banyak diisi pahala, dosa ada. B, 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 B. B, sedikit diisi pahala. Kada paamal. Cuma dosa kadada. Nah, A dengan B aja. Ini nyaman nih. Inta, munnya sampai A, B, C, D itu ya nang bakuncang di sekolahan tuh nah. Napa nang keluar? Ada nang kupiah diulah anu. Itu ta bahari kakanakan ta. Dintu keluar B, nah dicoret B, salahnya bujur. Itu nasib aja gitu. Nah, A banyak pahala, cuma dosa ada, cuma banyak pahala, cuma dosa ada. B sedikit pahala, cuma untungnya dosa kadada. A, B. Pilih. Handak bakalahi di luar. Kita ulun umpat B. Biar sedikit pahala, yang penting dosa kadada. Nya nang dosa itu nang dipulas urang talinga. Hidup ini munnya dibenci urang, biar banyak kebaikan kita, nang banyak tuh nol. Tuh nang urang hiri dengki tuh tiring ha. Betimbun kebaikan kita, nang kada baik itu nang diungkit-ungkit, nang di ngalih ai. Gitu ta. Nah, cuma kita ini hidup bisa memilih. Kenyataannya kita C. Mudahan tersinggung. Jujur, jujur. Gunaakan akal kita. Al akal mizanul insan fid dunia. Akal itu dacing kita di dunia. Napa gerang si yo? Kita ini banyak. Ayu pang gini ulun pang. Kita sadar-sadar nah. Kita ini banyak dosa sedikit. Nah, sadar sudah. Kita nih kita boleh memilih, cuma fakta di lapangan banyak dosa sedikit pahala, wani maksiat, kulir beribadat. Tahu ai pada kada boleh ditonton, mengapa masih menonton? Tahu ai pada kada boleh menguyai urang tuh, nah kada boleh, tatap memandir. Tahu ai lampu merah, tatap. Ayo, siapa melanggar lampu merah? Tuh kita ngitu tak. Tahu ai pada kada boleh, tahu ai. Kita nih sedikit takutan lawan Tuhan. Tahu ai pada ganal pahala bangun malam, tahu ai pada ganal pahala membaca Quran, tabacalah. Tabacalah. Kita nih kilatur raja, sedikit harap, buktinya kita kulir beribadat. Kesimpulan, diri kita ini banyak dosa, sedikit pahala. Cuma mudah-mudahan berkat mencintai Nabi Muhammad, mudahan dosa kita diampuni Allah. Munnya dosa nang banyak diampuni Allah, insya Allah si C naik ke B. Mudahan dosa kadada, mudahan amal ibadah sedikit, mudahan diterima Tuhan. Berkat fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum junubakum wallahu gafurur rahim. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa, waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa. Sidana waghfir lana. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.